Sophia. Welcome to my channel. My name is Esther and I'm a Hungarian language teacher. Are you learning Hungarian or thinking about starting? Then you are in the right place. I will guide you step by step through the learning process. Let's start today. A mai téma testrészek. Fej, fej, nyak, nyak, váll, váll, mellkas, mellkas, has, has, könyök, könyök, kar, kar, csukló, csukló, új, új, kéz, kéz, láb, láb, térd, térd, lábfej, lábfej, talp, talp, hát, hát, derék, derék, szem, szem, orr, orr, fül, fül, száj, száj. Great job today! Keep practicing and you will get better every day. Don't forget to like, subscribe and hit the bell so you won't miss new lessons. Thanks for watching and see you in the next video. Viszlát legközelebb!